Ҫуркунне ҫывхарать, йӗлтӗрҫӗсен сезонӗ вӗҫленет те, ҫавӑнпа ӑмӑртусем хӗрӳрех те хӗрӳрех пулса пыраҫҫӗ. Чӑвашран тухнӑ Владимир Воронков Олимп чемпионӗ ячӗпе Канаш ҫӗрӗ ҫинче ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ. Ун хыҫҫӑнах йӗлтӗр спортне килӗштерекенсем тепӗр паллӑ чӑваш спортсменне Татьяна Акимовӑна ҫул уҫса панӑ Лапсарта старта тухрӗҫ. Кунти трассӑна йывӑр тесе шутламастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир тепӗр хуласе те каяпӑр, и унта кӑшт йывӑртарах. А кунти трассӑна тренировкӑри пек шутлатӑп эп. Ҫапла трасса йывӑр мар, анчах 5 ҫухрӑмпа танлашакан ҫаврӑма 2, 3, 6, 10 хут хутламаллине ӑнкарсан ҫурӑм ҫине тар тапса тухать. Ӗнер анчах аса илсе тӑтӑм. Ҫакӑнта вӑрмантан тухакан финиша килекен ҫул ҫине пӑхсан, хӑҫан ман хӗр сиксе тухать-ши, хӑҫан ман ывӑл сиксе тухать-ши, ҫавсене пӑхап, миҫемӗш килет-ши тесе пӑхаттӑм. Таракан пек чупса тухатчӗҫ кунта. Паян вара тӗнче кубокӗн призерӗн амӑшӗ тӑван хӗрӗ Норвегире ҫӗршыв ят-сумӗшӗн тупӑшнӑ вӑхӑтра ытти чӑваш ҫӑлтӑрчӑкӗсемшӗн хӗпӗртет. 123-ӗн вӗсем. Республика районӗсенчен тата Чулхула, Чӗмпӗр, Мари тӑрӑхӗсенчен килнӗ йӗлтӗрҫӗсем. Чӑвашсен мухтавӗ Владимир Воронков Олимп чемпионӗ. 100 чӑмӑрӗ ҫинчи чи вӑйлӑ биатлонист тӑватӑ хут Олимп чемпионӗ Александр Тихонов куҫӗнче. Ӳкме юраманнине чухлакансем пурпӗрех ята ямарӗҫ. Вӗсем кунта килни, пире хавхалантарни, ҫамрӑксене явӑҫтарни тата вӑй парать пӗтӗм халӑха, пӗтӗм ҫамрӑксене. Горжусь тем, что в этих стенах Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак шкула Николай Михайлов никӗсленӗ. Кунта уҫӑлнӑранпах вӑй хурать Татьяна Акимова амӑшӗ. Ҫакӑнпа мухтанатӑп. Ун тӑрӑшулӑхӗпе ҫитӗннӗ спортсмен тӗнче кубокӗнче ылтӑн, пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илчӗ. Биатлонти пӗрремӗш чӗкеҫ вӑл Татьяна. Халь ун тӗслӗхне курса ыттисем те ҫӗнтерме пултарнине ӗненеҫҫӗ. Тумла тумлать те чул алтать. Ҫурхи тумла ятпа 23-мӗш хут иртнӗ ӑмӑрту ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.